vestlema Matrix kirjastuse esindaja Mati Niguliga. Mati Nigul, missuguste ootustega olete tulnud täna siia ühistu konverentsile? Eks ikka sellist ootusega, et leida mõttekaaslasi ja vaadata, kuidas see ühistegevus edeneb. Ma ise ka ühistu liige, siis see on huvitav. Ma ei oota, sest ma isegi ei oska öelda, mis mõtetega. Kui pikalt te olete olnud juba ühistu liige? Eraisikuna juba vist kas teist või kolmand aastat, ma täpselt kuupäeva ei mäleta. Ja. Aga kirjastuse alt, kui pikalt kirjastus on olnud liige? Alles hiljuti, nähtavasti mingi mõned kuud. Lihtsalt liikmes tundus, et seda ühistegevus asja toetada. Kas tänaseks on juba olnud ka mõni ostja, kes on tulnud päris vekslite eest ostma, kuna olete ka vekslipartner? Vaatame, kuidas on suhe, mida me rohkem vekslite näeme. Kõvasti rohkem. Ja. Just! See on täitsa huvitav, see on ikka täitsa kasulik olnud. On. Meil on, noh, ikka, eks siin on neid vekslikasutajad, muidu igapäeva elus sa neid nähtavasti väga palju ei näe. Võib-olla Tartus rohkem, ma ise Tallinnast, et... Aga mul on nagu teine, noh, see kirjastasi on selline hobi asi rohkem. Et nagu igapäevast leiba teenin ikkagi, pean väikest graveerimispunkti. Ja graveerimispunkt on samuti vekslipartner? On, Tallinna kaubamajas. Aga seal ütleme niimoodi, et on käinud, kas kogu see saad, kui me veksliga oleme, kas ma arvan 3 või 4 inimest, kes on maksnud vekslitega, nii et ei ole palju. Mis tüüpi kirjandust Matrix kirjastus avaldab? See kirjastus sai tehtud üldse sellepärast, et kunagi sattus minule sellise autori nagu David Icke artikkel, mis oli peale seda, kui USA's lasti need kaksiktornid õhku. Sattus tema mingisugune artikkel internetis, nagu need ikka liiguvad need asjad ja sattusin lugema ja peale seda see asi läkski. Ja siis oli niimoodi, et siis ma sattusin tema raamatute peale, siis ma käisin teda Inglismaal kuulamas 2003, nüüd tänaseks ma olen käinud nüüd juba 3 korda. Just 2 nädalat tagasi oli viimane suur esinemine ja siis ma tundsin, et kuna Eestis oli veel sõnavabadus ja kirjavabadus ja trükivabadus, siis otsustasin teen ise kirjastuse ja annan ise asjad välja. Ja üks viis teiseni, teine kolmandani, siis hakkasid tulema igasugu sellised teosed minuni, mida ka polnud välja antud väga tükil ajal ja millegi pärast ja ei olnud nagu soovitavad. Noh, siin on neid järjest. Siis selline nagu nii-öelda täitmata nišš täiesti? Just. Tänne viimasel ajal on tulnud selliseid raamatuid veel, aga selle ajal, kui mina alustasin, oli neid väga vähe. Kas on ka mingisuguseid laienemisplaane või ongi see lihtsalt selline hobikorras ettevõtmine? Põhimõtteliselt hobikorras ettevõtmine. Kui tuleb omadega välja, on hea, ei tule, ei ole ka midagi hullu, aga siiamaani olen ikkagi nähtavasti pluss pole veel ikkagi. Aga ei ole kunagi teinud seda selleks, et selle pealt teenida. Ja mul on kahju, et tänapäeval raamatute tegemine, see on nii töömahukas ja nii kallis asi, et inimesed, ma näen, et inimesed ei suuda raamatuid osta. Sest et ma tean, et raamatukogudes minu raamatud on osad kapsaks loetud ja järjekorrad on. Ja, aga noh, teiga põhimõtteliselt see ongi õige. Et raamatukogust loed, miks sa ei pea koju riirulisse ostma?